looking. You are not doing well. Look at somebody, say move. Say never move. Hey, we are going into blessings. We are going into favor. We are going into blessings. We are going into favor. We are going into blessings. We are going into favor. We are go, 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 go. Go, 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 go. We are go, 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 go. Go, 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 go. We are go, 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 go. Go, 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 go. We are go, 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 go. Forward ever, backward ever, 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 forward ever, backward ever. Everybody say forward ever, say forward ever, backward ever, forward ever, backward ever, forward ever, backward ever, forward ever, backward ever, forward ever, forward ever, backward ever, forward ever. Jose say forward ever, say forward ever, backward, never, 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 never. One more time, say. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Say, are you moving forward? I'm moving forward. Are you moving forward? I'm moving forward. Are you moving forward? Are you moving forward? Are you moving forward? Are you moving forward? Are you moving? Everybody say, are you moving forward? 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 Hey, it's like forward looking, yeah. Are you sure? Somebody shout Emmanuel. It's like forward looking, yeah. It's like forward looking, yeah. Forward ever, backward ever, forward ever, backward ever, forward ever, backward ever, forward ever, backward ever, say forward ever, backward ever, forward ever, backward ever, forward ever, backward ever, forward ever, backward ever. Oh yeah, when you're on this side. Solo Jesus equal. Oh yeah, wait something, wait something, wait something, wait something. Oh yeah, wait. Hey, when you name me, malaki kele nala. I wanna tell malaki kele nala. When you name your son, malaki kele nala. If you come on, oh yeah, malaki kele nala. Igwe, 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 Repubedike, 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 Repubedike. Why you never malaki kele nala? Sileke itima, sileke itima. Listen, Chineke, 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 Chineke. Hey, hey, Chineke, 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 Chineke. Listen to Jehovah, I am. Everybody. Somebody scream. Iron, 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 iron. He's a chain breaker, chain breaker,
Oh, yeah, show me the size of your God.
Aleluya. Hallelujah. Aleluya. God is good. Dieu est bon. And all the time, En tout temps, Dieu est bon. to neighbor, God is good. Dios es bueno. All the time. Todo el tiempo. And all the time, Todo el tiempo. God is good. Dios es bueno. Let's clap for Jesus. Let's clap for Jesus. Applaudissons pour Jésus-Christ car il est bon en tout temps. Hallelujah. Aleluya. Yes, it is time for mass prayer. Es tiempo de la oración masiva. Et temps pour la prière de masse, God is good. Dieu est bon. And all the time, En tout temps, Dieu est bon. let's thank him for his Vamos goodness. a agradecerle por su bondad. Thank him for his goodness. Agradecele por su bondad. Merci Thank pour him for his goodness. Merci Dieu pour sa bonté. Give him thanks, give him thanks, give him thanks. Rendez grâce à Dieu. Dale gracias a Dios. Thank God for his mercy and favor upon your life. Agradecele por su misericordia y favor sobre tu vida. Merci Dieu pour sa miséricorde, sa faveur sur votre vie. Thank him, thank him, thank him. Remerciez Dieu. He is worthy of our thanksgiving. Digne de nos louanges. Give him thanks, give him thanks, give him thanks. Dale gracias. So many reasons to give God thanks. Muchas razones para agradecerle. Thank him, thank him. Tant de raisons pour nous dire merci. Thank him for your life. Votre vie. Thank him for your family. Por tu familia. Thank him, thank him, thank him. Remerciez-le pour votre vie, votre Thank you famille. for answering your prayers. Agradecele por responder tus oraciones. Give him thanks, give him thanks. Remerciez-le d'avoir exaucé vos prières. Give God thanks. Dale gracias a Dios. He alone is worthy Rendez grâce à Dieu, il est digne of our thanksgiving. de nos actions de grâce. In Jesus' mighty name we give thanks. En el nombre de Jesús agradecemos. In Jesus' mighty name we give Au thanks. sang de Jésus-Christ, nous rendons grâce. Are you ready to receive? ¿Estás listo para recibir? Are you ready to receive? Vous prêts à recevoir? Yes. It is the will of God to answer prayers. Es la voluntad de Dios responder. It is God's will to answer prayers. C'est de Dieu d'exaucer nos prières. But the state of our hearts matters. Pero el estado de nuestro corazón importa. The position of your heart matters. L'état de votre cœur compte. Remember the book of Psalm 66, verse 18 says that if we regard sin in our hearts, the Lord will not hear our prayers. So right now we open our lips and begin to free our hearts Abre, from offense. abre tus labios, libera tu corazón Free our hearts from pain of the past. de la ofensa y el dolor del pasado. Free our hearts from whatever that will hinder our prayers. Libérez votre cœur. Open your lips and begin to pray. Libérez votre cœur. Ask the Son of David to free your heart. Fils de David, libère votre Say, cœur. thou Son of David. Oh, fils de David. I can't hear you. Say, thou Son of David. Hijo de David, Whatever cualquier cosa that is in my heart está en mi corazón that will hinder my que prayers, impide mi oración. thou Son of David, Oh, fils de David. free my heart. Libère mon cœur de toute Pray in the offense. name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Ora para que libere tu corazón. Tout obstacle à la prière, demandez au fils de David de libérer votre cœur. Ask the Son of David Pídele al to hijo de free David your heart que libere tu corazón from whatever that will hinder your prayers. de lo que impide tus oraciones. Whatever that will stand to hinder you from receiving from God today, Barrière ask the obstacle. Son of David in his mercy to free your heart. Fils de David de libérer votre cœur. Be it pain of the past, Sea dolor del pasado, be it bitterness, sea amargura, be it offense, L'offense, l'amertume, douleur du passé, be it resentment, ressentiment, bad feelings towards others. mauvais sentiments. Ask the Son of David to free your heart. Fils de David libère votre cœur. Ask him to free your spirit. pídele que libere tu espíritu, Ask him to contact your heart, que contacte to tu corazón, contact your spirit. Ça va esprit votre cœur. This is the day the Lord has made, Este es el día que el Señor ha and you must receive answers to your prayers. Vous devez recevoir des réponses à Ask votre the Son prière. of David to free your heart. Le fils de David libère votre cœur. Say, free my heart, O Lord. Libera mi corazón, Señor, Free my heart, O Lord, Mon cœur, Seigneur. from bitterness, de la amargura, from de offense. la ofensa. Pray this prayer in the name of Jesus. Oh Seigneur, libère mon cœur d'amertume et de toute offense. It is the will of God to answer La prayers. volonté de Dieu d'exaucer vos prières. Ask the Son of David Pídele al hijo de to David free your heart que libere tu corazón from whatever that will hinder your de lo que prayers, impide tus oraciones, whatever that will hinder your blessing, Obstacle, bénédiction. whatever that will hinder your deliverance. Ask the Lord to set you free. Que Dieu vous libère. Ask the Holy Spirit to contact your spirit, pídele al Espíritu Santo to que contacte contact your heart. tu espíritu, tu corazón. Contact my heart, oh Holy Spirit. Contacte mon cœur, oh
Saint-Esprit. Contact my spirit, Holy Spirit. Contacte mon esprit, oh Saint-Esprit. Pray in the name of Jesus. Ora, ora en el nombre de Jesús. Dile, Señor, libera mi You corazón. cannot afford to go back the same way you came. No puedes volver de la misma manera. Ask the Son of David to free your heart, Fils de David, libère votre to cœur. remove that hindrance to your prayers. Enlevez tout obstacle In the avec name of Jesus. au nom de Jésus. En el nombre de Jesús, pídele que libere tu corazón de todo lo que impide. In tu corazón. Jesus' mighty name we pray. En el nombre de Jesús. In Jesus' mighty name we have prayed. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous prions. Hallelujah. Hallelujah. Aleluya. Yes, the Bible says in that book of Ephesians, chapter 6, verse 12, that our wrestle is not against flesh and blood, but against principalities and powers of darkness. Right now, every principalities, Ahora mismo todo principado, every power of darkness, De ténèbres, principauté, every principality, todo principado, every power of darkness todo poder de las tinieblas, that is holding you down c'est à terre, in bondage, en joue. every principality, Toute principauté, every power of darkness puissance de ténèbres, that is holding you down te retiene in bondage. en ataduras. Say out, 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 out. Command them out, command them out, command them out. sortir à toute principauté, puissance de ténèbres, de sortir au nom de Every principality, Todo principado, powers of darkness todo poder de las that is tinieblas, holding you down in limitation. en limitación, Principalities, principauté, powers of darkness puissance de ténèbres, that is frustrating your life, puisse notre vie, frustrating your business, votre affaire, frustrating your family, votre famille. frustrating your efforts. Command them out, command them out, command them out. ordénale fuera en el nombre de Jesús. Command them out by the fire of the Holy Ghost. C'est par le feu du Saint-Esprit. They have no hiding place. Tienen escondite. Where can they go from the presence of ¿A God? dónde pueden ir de la presencia? Command them out, command them out, command them out, command them out. Ordénale fuera. Ordonne toutes ces principautés. Pray in the name of Jesus. Priez au nom de Jésus. Ora en el nombre de Jesús. Say you principality, Tu principado, you principality, Toi, principauté, you power of darkness, puissance des ténèbres, anywhere you are, desees, operating in my life, dando mi vida, anywhere you are, operating in my family, de ma vie, ma famille, anywhere you are, operating in my business, dando en mis negocios. I command you donne in the name of Jesus. Jésus, Out, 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 out. Command them out, command them out, command them out. toute principauté de sortir au nom de Jésus. Command them out in the name of Jesus. Ordénale fuera todo principado en el nombre de Jesús. Anywhere they are operating from, Là, ils opèrent, anywhere they are operating from, Donde estén operando, tormenting your life, tormentando tu vida, tormenting your business, tormentando tus negocios, tormenting your family, comment votre famille, votre tormenting your efforts. efforts, votre Command them out, command them out, command them out in the name of Jesus. sortir au nom de Jésus. Command them out in the name of Jesus. ordénale fuera en el nombre de Jesús. Todo principado donde quiera que esté, en el nombre de Jesús. Command them out, command them out, command them out. Ordonnez de sortir. Command them out in the name of Jesus. Ordénale fuera en el nombre de Jesús. Command them out in the name of Jesus. Fuera en el nombre de Jesús. All familiar spirits, Esprit familier, messengers of Satan, messager de Satan, spirits of wickedness, de méchanceté, demons, démons, spirits of wickedness, spirituaux de maldité, demons, Demons. anywhere they are, Yes, demons, anywhere they are, Holy Ghost, Holy Ghost, Santo, demons, demonio, unclean spirit, espíritu inmundo, contrary spirit, Espíritu contrario. familiar spirit, Familiar. messengers of Satan, Satan. contrary spirit, Contraire. spirits of wickedness, Méchanceté. spirit of bondage, Méchant. anywhere they are, Donde Holy Ghost, Santo, Holy Ghost, esprit, Holy Ghost, esprit, Holy Ghost, Espíritu Santo, Holy Ghost. Espíritu Santo, Say you demon, toi démon, spirit of wickedness, esprit de méchanceté, spirit of bondage, espíritu de atadura, anywhere you are, operating in my body, anywhere you are, operating in my life, faire dans ma vie, mon Holy Ghost, Holy Ghost, Santo, Holy Ghost, Santo, Holy Ghost, esprit, Holy Ghost. esprit, Say, I command te you ordeno in the name of Jesus.
nombre de Jesús. I order you Te ordeno. in the name of Jesus. En nombre de Jesús. Holy Ghost, Sí, Holy Ghost, sí. Holy Ghost. Santo. Say out, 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 out. Prayer. Ordonne tout esprit impur de Command them out. les sortir. All familiar spirits, Esprit familier. contrary spirits, Esprit contraire. demons. Les démons. Command them out, command them out, Les sortir, ordonne les sortir. command them out. Ordénale fuera todo espíritu maligno, espíritu inmundo, demonios, fuera en el nombre de Jesús. Say you demon, Toi, démon, anywhere you are, que tu sois, within or without, interne ou externe, no hiding place for you. ne t'achète pour toi. I declare you wanted. Tu es expulsé. I declare you wanted. Vous en avertissez. Demon, Démon, demons, Holy Ghost, Santo, Holy Ghost, Santo. messengers of Satan, Attends. Holy Ghost, evil spirits, Holy Ghost, contrary spirits, Holy Ghost, familiar spirits, Holy Ghost, out, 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 prayer. Ahora, todo mensajero de Satanás, échalo fuera en el nombre de Jesús. Continue to command them out. Command them out, command them out, command them out, command them out. Nous leur ressortis. Command them out in the name of Jesus. Continúa echándolo fuera en el Command them nombre, out, command them out, command them out, command them out, command them out. en el nombre de Jesús. Command them out in the name of Jesus. Nous leur ressortis au nom de Jésus. Command them out in the name of Jesus. Nous leur ressortis au nom de Jésus. Command them out in the name of Jesus. Ordénalo fuera en el nombre de Jesús. Command them out in the name of Jesus. Nous leur ressortis au nom de Jésus. Command them out in the name of Jesus. Ordénalo fuera en el nombre de Jesús. Command them out in the name of Nous leur Jesus. ressortis au nom de Jésus. There is power in the name of Il y a Jesus. de la puissance dans le nom de Jésus. Command them out, command them out, command them out, command them out. On les sortit. Hay poder en el nombre de Jesús. Continúa echándolo Say fuera. whatever seed, Toute graine, say whatever seed Di cualquier semilla planted by the enemy, plantada por el enemigo. whatever seed toute graine planted by the enemy semée par l'ennemi in my life, dans ma vie causing me sickness, qui me cause la maladie, causing me disease, Causándome enfermedad. causing me sickness, Causándome causing me dolencia. disease, be uprooted in the name of soit Jesus. déraciné au nom de Be Jésus. uprooted in the name of Jesus. Begin to uproot them in the name of Jesus. Déraciné au nom de Jésus. Every seed planted by the enemy, Toda semilla causing you sickness, plantada por el enemigo. causing you disease, Causando dolencia. begin to uproot them, uproot them, uproot them in the name of Jesus. Sea desarraigada en el nombre de Uproot them in the name of Jesus. Déraciné au nom de Jésus. Uproot them in the name of Jesus. Déraciné au nom de Jésus. That seed Toute graine causing you sickness, vous cause des maladies. that seed Toute graine planted by the enemy, plantée par l'ennemi causing you disease, cause la causing you affliction, causando aflicción. begin to uproot them in the name of Jesus. Desarraiga esa semilla. Uproot them in the name of Jesus. Desarraiga en el nombre de Jesús. Uproot them in the name of Jesus. déraciné au nom de Jésus. Uproot them in the name of Jesus. Déraciné au nom de Jésus. Every seed Toda semilla planted by the enemy, plantada por el enemigo. planted by the evil one in your body, Dans votre corps. uproot them in the name of Jesus. Déraciné au nom de Jésus. Uproot them in the name of Déraciné Jesus. au nom de Jésus. Uproot them in the name of Jesus. Arráncala en el nombre de Jesús. Toute graine plantée par l'ennemi dans votre corps qui vous Right cause des now, maladies, speak directly to that sickness. Háblale directo a esa enfermedad. Speak directly to that disease. par directement à ces maladies. Call them by their names. Llámalo por su Say, you nombre. sickness, Dis-toi maladie. you sickness, Tu enfermedad. you sickness, Toi maladie. you disease, Tu dolencia. because of pain, La cause de la douleur. you sickness, Tu enfermedad. tormenting my body. Tourmentant mon I corps. command Je you t'ordonne. out, Sors. out, Sors. out, Fuera. out, Fuera. out, Sors. out, Sors. out, Fuera. out. Fuera. Command them out in the name of Je Jesus. leur sortir au nom de Jésus. That sickness, Les maladies, that disease, Esa enfermedad. whatever name they call them, command them out in the name of on peut Jesus. leur sortir au nom de Jésus. Command them out in the name of On peut Jesus. leur sortir au nom de By Jésus. the authority in the name of Con la Jesus. autoridad en el nombre de Command Jesús. them out in the name of Jesus. Ordena que salgan en el nombre de Breathe Jesús. in your blood. Reste dans votre sang, Breathe in your dans bones. vos os. Command them out in the name of Jesus. On peut leur sortir au nom de Command them Jésus. out in the name of Jesus. Ordena que salgan en el nombre de Jesús. Every sickness, Toute maladie, every disease Toda enfermedad. in your body, En tu cuerpo. say out, Si fuera. say out, Si fuera. say out, Sors. say out, Sors. say out, Sors. say out, Fuera. say out. Fuera. Command them out in the name of on peut Jesus. leur sortir au nom de Command them Jésus. out, command them out, command them out. Continúa echándolo fuera en el nombre de Jesús. Toute maladie, toute infection dans votre corps, dans votre sang, on Continue to pray. Command them out in the name of Jesus. peut leur sortir au nom de Jésus. Command them out in the name of Jesus. Ordénalo fuera en el nombre de Jesús. Pray, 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 pray. Ordena fuera toda enfermedad en el nombre de Jesús. Anywhere they are hiding, command them to come out. Faut qu'ils soient cachés, on peut le sortir. They must Tienen obey. que obedecer.
Speak to them in the name of Jesus. Parlez-le au nom de Jésus. Say, you spirit, Di tu espíritu. I call you by your Te name. llamo por tu nombre. You spirit Toi, esprit of de limitation limitation, operating in my life. Operando en mi vida. Tell him where you are. Donde sea que estés. Holy Ghost! Espíritu Santo. Holy Ghost! Santo. Holy Ghost! Saint-Esprit, Holy Ghost! Saint-Esprit, Holy Ghost! Santo. Holy Ghost! Santo. Out! dites sors, Out! sors, Out! Fuera. Out! Fuera. Out! Sors. Out! Sors. Out! Fuera. Out! Fuera. Pray in the name of Jesus. Encule-leur que sortent au nom de Jésus. That spirit of limitation Ese espíritu de limitación. operating in your career, Operando en tu carrera. operating in your family, Opérant dans votre famille, operating in your life. opérant dans votre vie. Call in the name of Jesus. Ordena que salga en el nombre de Jesús. That spirit of limitation L'esprit de limitation, operating in your career, opérant dans votre carrière, limiting your breakthrough. Limitando tu Holy progreso. Ghost! Espíritu Santo. Holy Ghost! Espíritu Santo. Out! dites sors, Out! sors, Out! Fuera. Out! Fuera. Out! Sors. Out! Sors. Out! Fuera. Out! Fuera. Command them out! Command them out! encule-leur que sortent au nom de Jésus. Speak in the name of Jesus. Háblale en el nombre de Jesús. That limitation La limitation, operating in your life, opérant dans votre vie, operating in your family, opérant dans votre famille, they must give ils way. doivent céder le passage. Command them to give way. Ordena que abra camino. Pray, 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 pray. Ahora ordena que abra paso en el nombre de Jesús. Continue to pray. Sigue orando. Continue to pray. Continue to pray. Continue to pray. Continue de prier. Sigue You orando. pray against anything that is binding. Begin to pray. Continue to pray. Continue to pray. Abre tu boca. Sigue orando. Continue to speak out right now in the name of Jesus. Parlez au nom de Jésus. Continue to pray against everything Ora en contra de that todo is hindering your progress, lo que obstaculiza tu that is progreso. hindering your success. Obstacle à succès. Continue to pray against them now in the name of Jesus. Priez contre ces obstacles au nom de You've Jésus. been given authority to loose and to bind. Se te dio autoridad para soltar y atar. Authority to trample on snakes and scorpions and all the works of the enemies. Priez de lier, délier, marcher sur So les... continue to pray right now in the name of Jesus, Así que ahora en el nombre de Jesús by the blood of Jesus, Par le sang de Jésus. and by the power of the Holy Ghost. y el Espíritu Santo. Identify the enemy of your soul. Identifiez l'ennemi de votre âme. You identify the enemy of your soul Identifica al enemigo de tu alma. and lose yourself from their clutches. Libérez-vous de cette griffe. Identify the enemy of your soul Identifica al enemigo de tu and alma lose yourself from their trap. y suéltate de su In the trampa. name of Au nom de Jesus, Jésus-Christ. by the blood of Jesus, Por la sangre de Jesucristo. and by the power of the Holy Ghost. Puissance du Saint-Esprit. Any power that is holding you down to where you do not belong, Todo poder que te be retiene loosed in the name of Jesus. sé soltado en el nombre de Jesús. Every power Toute puissance that is holding you down to where you do not belong, qui attire là où vous n'abandonnez be pas. loosed in the name of Jesus. Soit délié au nom de Jésus. Anything that is stopping you Lo que te from defrena reaching your divine destiny, de tu destino divino, we say be free in the name of Jesus. sé libre de eso en el nombre de Jesús. Every power Toute puissance that is stopping you vous empêche from reaching your divine destiny, à votre destinée divine. be loosed in the name of Jesus. Soit déconnecté au nom de Jésus. Any contrary spirit, Todo espíritu contrario, espíritu in contrario, and out dentro y of fuera this house, de esta that will casa, deprive you of receiving the promise of God in your life today, be exposed in the name of Jesus. Est-ce qui vous empêche de recevoir les promesses de Dieu We chaque say be journée? exposed in the name of Jesus. se expuesto en el nombre de Contrary Jesús. spirit, Esprit contraire, the spirit that kills, steal, and destroy, that will hinder you from receiving today. Que te We obstaculiza say be de recibir. exposed in the name of Jesus. Se ha restaurado en el nombre de Be Jesús. exposed in the name of Jesus. expose au nom de Jésus. Any chain, Toda any cadena, chain cadena, that Satan is using Satan. to connect you to himself, Les chaînes que be utilise. removed today in the name of toda cadena Jesus. sea removida hoy. Any chain chaîne. that the enemy is using to L'ennemi utilise. connect you to himself, we say be loosed today in the name of Soit Jesus. prise au nom de Jésus. Be loosed in the name of Sé Jesus. soltado en el nombre Be de Jesús. loosed in the name of Sé Jesus. suelta en el nombre Be de Jesús. loosed in the name of Jesus. Soit prise au nom de Jésus. Be loosed from any relationship that is not ordained by God. Soltado de toda relación Any relationship that is not ordained by God. que no es de Dios. Relationship that is based on mind control. That is based on lust. That is based on intimidation. Be free in the name of Jesus. Sé libre en el nombre de We say be Jesús. free in the name of Jesus. Soit libéré de toute relation Be négative. free in the name of Jesus. Sé libre en el nombre de Jesús. Breakthrough in your life. Progreso en tu vida. Breakthrough in your life. Versez votre vie. Breakthrough in your way. Progreso en tu Breakthrough in camino. your business. Votre santé. Breakthrough in your finances. Progreso en tus Breakthrough in finanzas. your family. Finances.
ta breakthrough in famille. your career, Progreso en tu in the carrera. name of Jesus. Au nom de Jésus. Let every closed door be open. Toda puerta cerrada se Every abre. closed door be open. Porte fermée soit ouverte. Every closed door be open. Puerta cerrada se Door abre. of success be open. Le succès Door ouvert. of victory be open. Se abre. Door of victory be open. Puerta de Door victoria. of success be open. Succès victoire. Door of blessing be open. Puerta de bendición. In the name of Jesus. Se abre en el nombre de Jesús. Viewers all over the world, Spectateurs du monde entier. wherever you may be connecting with us, Espectadores donde estés submit your conectados, way to the will of God. somete tu voluntad a la You voluntad de submit Dios. your way to the will of God. Mettez-vous la volonté de And Dieu. lose yourself from every spirit of mind control Libérez-vous de that reminds you of your guilt, reminds you of your weaknesses. In the name of Jesus. We command that spirit to go out now in the name of Todo Jesus. espíritu que te recuerde tu Every culpa, spirit that reminds you of your past, que te recuerde tu we pasado, command it to get out in the name of Jesus. que se vaya en el nombre de Every spirit Jesús. that reminds you of where you are coming from, Esprit du passé. we command that to get out in the name of Qui Jesus. sort au nom de Jésus. We pray in the name of Jesus Se libre en el nombre de Christ. Jesús. Let there be freedom in your emotion. Libertad. Let there be freedom in your emotion. Libertad en Let tus there be emociones. freedom in your emotion. Déjame Let there be emoción. freedom in your emotion. Let there be freedom in your emotion. En tus In the emociones. name of Jesus En el Christ. nombre de Jesús. You raise up your hand. Levez une main. Raise up your hand, raise up your hand, raise up your hand. Levanta tus manos, levanta tus Oh manos. Lord God Almighty. Oh Señor Dios Todopoderoso, Oh Lord God Almighty. Ô Dieu Tout-Puissant, We pray for your children. oramos por tus hijos. Just as they have risen up their hands above their body. Así, Father, let them rise above their challenges in the name of Jesus. Padre, que se levanten por sus desafíos por encima. élève Father, Lord, they have risen their hands above their body. ils élèvent leurs mains. Father, may they rise above their challenges in the name of Qu'ils Jesus. soient au-dessus de leurs défis. May they rise above their difficulties in the name Que of se levanten Jesus. por encima de sus May they dificultades. rise above their challenges in the name of Por Jesus. encima de sus desafíos. May they rise above their difficulties in the name of Jesus. Au-dessus des défis, des difficultés. Every mountain in their life. Toda montaña en sus We say vidas. every mountain in their life. Montaña. Be cast into the sea in the name of Jesus. Montagne à jeter dans la Father, mer. every mountain in their life, Toda montaña en we su cast vida them into the sea in the name of sea Jesus. derribada en el nombre Every de wall Jesús. of challenges in their life, Mur de défi. we remove them in the name of Jesus. Enlevez mon Christ. Jésus. Every wall of challenges in their life, Muro de we remove desafío. them in the name of Se Jesus. remueven en el nombre de Father, Jesús. Lord, Padre Señor, every tongue that rises in judgment against your children shall not Nom de stand. Because they are sealed by the blood of Jesus Christ. Let someone say, I'm sealed by the blood of di, Jesus. soy sellado por la I sangre am de Jesús. sealed by the blood of Jesus. Scellé par le I sang am de Jésus. sealed by the blood of Jesus. Sellado por la sangre I de am Jesús. sealed by the blood of Jesus. Rempli par le sang I de am Jésus. sealed by the blood of Jesus. Sellado por la sangre I de will Jesús. go out in peace and come back in peace. I will walk in peace and come back in peace. Irán en I paz. will move in glory, Se moverán en glory to a Glory. higher glory in the name of Jesus De gloria en gloria en el Christ. nombre de Jesús. Thank you, Lord. Merci Seigneur. Thank you, Father. In Jesus Christ's name we pray. Holy Spirit, Saint-Esprit, Espíritu Santo, rain on all your power of deliverance. que descende ta puissance. Rain on us your power of deliverance. reina en nosotros tu poder. Rain on us your power of Que ta deliverance. puissance de délivrance pleuve sur nous. Prayer. Ora, que llueva el poder Holy Spirit, libertador. rain on us your Saint-Esprit, power of deliverance. que ta puissance descende comme Begin la to pluie. rain on us, rain on us, rain on us. Llueve en Holy nosotros. Spirit. Espíritu Santo, Hey! Holy Spirit. Saint-Esprit, que ta puissance Holy descende sur nous Spirit, comme rain la on pluie. all your power Llueve en of nosotros tu deliverance. poder. Your power of deliverance. puissance de Your délivrance. power of deliverance. Tu poder libertador. Rain on us. Llueve en nosotros. Oh, Holy Oh Spirit. Saint-Esprit, que ta puissance de délivrance tombe sur nous comme la pluie. Espíritu Santo, que tu poder libertador llueva sobre nosotros en el nombre de Jesús. Ora, Rain on me. Open your lips, say rain on Et me. descende comme la pluie sur nous. Your power of deliverance. llueve sobre mí. Open your Que lips. ta puissance de Say délivrance rain on me. pleuve sur nous, ta puissance de Rain délivrance. on me. Llueve sobre mí. Holy Spirit. Espíritu Santo, Rain on me. Saint-Esprit pleuve sur nous. Your power of deliverance. tu poder de liberación. Ta puissance de délivrance tombe sur nous comme la pluie. In the name of Jesus. Descends, descends, descends dans le nom de Jésus. Every disease in your blood. Toda enfermedad en tu sangre, Every disease in your blood. Maladie dans ton sang. In your bones. en tus huesos, In your bones. Dans vos os. In your tendon. en tus I tendones. command them out. Ordonne de sortir. Isaiah. Digo, fuera. Out. In your blood. En tu sangre. Out. Dans ton sang. In your blood. En tu sangre. Out. Fuera. In your tendon. Dans vos tendons. Out. In your bone. En tus huesos. Out. Fuera. In your kidney. Dans vos reins.
Ordena fuera toda enfermedad en tu sangre, en tu hígado, en tus órganos, en tus huesos. Di fuera. Say, I command you. Di te You ordeno. disease. Tu enfermedad. You disease. Je te l'ordonne, You ta maladie. disease. Tu You enfermedad. affliction. Tu affliction. You affliction. Tu affliction. You affliction. Tu affliction. In my blood. En mi sangre. Sors. Down. Di fuera. Fuera. I command that disease, that sickness, that disease, that sickness. J'ordonne à cette maladie de sortir. Ordeno esa enfermedad fuera. Ordonnez à toute maladie dans votre corps, dans votre sang, dans votre foie de sortir dans le nom de Jésus. Viewers all over the world, Téléspectateurs, I say to you, you disease, Te digo, tu you enfermedad. disease, toi maladie, you disease. Tu dolencia. sors. Down. Fuera. Down. Fuera. In your blood. Dans ton sang. In your blood. En tu sangre. In your kidney. In your kidney. En tu In your liver. Dans ton foie. I say, Digo, fuera. down. Fuera. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Command it, command it, command it, command it, command it, command it out. Command it out, command it out, command it, command it out. I Ordénale say, fuera. command it out, command it out. Hey! In the name of Jesus En Christ. el nombre de Jesucristo. Dans le nom de Jésus. Right now, begin to see your blessing with the blood of Jesus. See your blessing with the blood of Jesus. Regardez vos I bénédictions. see my healing with the blood of Jesus. Veo mi sanidad I con la see sangre my de Jesús. deliverance with the blood of Je Jesus. vois ma délivrance. Open your lips and seal it, seal it, seal it, seal it. Abre tus labios y empieza a reconocer tu sanidad por la sangre de Jesús. Priez que votre guérison, votre délivrance soit scellée par le sang de Jésus. Begin to cover your partner with the blood of Jesus, your business with the blood of Jesus. Cubre tu negocio con la sangre de Jesús. Your business with the blood of Jesus, your finances with the blood of Jesus. Couvrez vos finances, vos entreprises par le sang de Jésus. Cubre tu negocio y tus finanzas con la sangre de Jesucristo. I cover you with the blood of Je Jesus. vous couvre par le sang de Jésus. I cover you with the blood of Te Jesus. cubro con la sangre de I Jesús. cover you with the blood of Je Jesus. vous couvre par le sang de Jésus. Viewer all over the world, Téléspectateurs, Espectadores de to todo, all hearts that are in bondage, todo corazón en atadura, bondage of unforgiveness, servitude, bondage of envy, jealousy, l'envie et la jalousie. be free in the name of Jesus. se libre en el nombre de Jesús. Open your lips, whatever hinder your Ta deliverance. délivrance, Right now, begin to give way. Begin to give way in the name of Jesus. Begin to give way in the name of Jesus. Whatever. qui vous empêche, Todo obstáculo abre camino en el nombre de Jesús. tout ce qui empêche votre délivrance, qui est celle de chemin. Holy Spirit, Saint-Esprit, rain on us. Llueve sobre Your nosotros. power of ta deliverance. puissance de délivrance. Rain on me. Llueve sobre Your mí. power of Ta deliverance. puissance pleut sur nous. Deliverance. Liberación. Your power of Ta deliverance. puissance de délivrance. Rain on me. Llueve sobre mí. Rain on me. Qu'elle pleuve sur nous. Rain on me. Llueve sobre mí. Rain on Pleuve me. sur nous. Rain on me. Llueve sobre mí. Power of deliverance. Power. Ta puissance, Glory. Poder, gloria. Glory. la gloire, Glory. Gloria. la gloire, Glory. Gloria. Glory. gloire, Glory. Gloria. la gloire. Téléspectateurs, I say to you, you deceive. Te digo, tú You enfermedad, deceive. toi maladie, You deceive. tú dolencia. sors, Down. Fuera. Down. Sors. Down. Fuera. In your blood. dans ton sang, In your blood. En tu sangre. In your kidney. In your kidney. En tu In riñón. your liver. Dans ton foie. I say, Digo, fuera. down. Sors. Down. Fuera. In the name of Jesus. dans le nom de Jésus. Command it, command it, command it, command it, command it, command it out. Command it out, command it out, command it, command it out. I Ordénale say fuera. command it out, command it out. Take that disease. Di a esa Take enfermedad. that sickness. Take that disease. Que esa maladie. Say, out. Di fuera a esa enfermedad.
Hey! Where can we go from his presence? ¿Dónde podemos ir de su presencia? Qu'il pleuve. Power of healing. Que llueva poder de sanidad. La puissance de Power of healing. Que llueva. Power of healing. La puissance de In the name of Jesus. Que llueva. Power of healing. La puissance de Power of healing. Poder de sanidad. Que llueva. Power of healing. La puissance de guérison. In the name of Jesus. Pide que llueva poder de sanidad en el nombre de Jesús. Rejoice in your salvation. Ahora regocíjate en tu salvación. Réjouissez-vous pour votre salut. Rejoice in your salvation. Regocíjate en tu salvación. You rejoice in your salvation. Réjouissez-vous de votre salut. Let someone say, thank you, Jesus. Di gracias, Jesús. Let me hear someone say, thank you, Jesus. Que quelqu'un dit merci Jésus. You thank God. He has committed himself to your healing. Christ has committed himself to your blessing, to your deliverance. Let me hear someone again say, thank you, Jesus. Que alguien diga gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Merci Jésus. It can only be God and God alone. Blessings to his name. Bendiciones al nombre del Adoration Señor. to his name. Adoración a su nombre. Glory to his name forever. Gloire à son nom pour toujours. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Aleluya. Amen. Maybe I should just remind you, the time has come again. Our living water service. Ha llegado el tiempo de nuestro servicio del agua viva. Service de l'eau vive. Come over. You can see what is written there. God is inviting you to a place of where? Angelic traffic. So when you come, you'll be blessed. You'll be healed. You'll be delivered. Bendecido, liberado. Save someone. Evangelism. Not until you stand at the pulpit, like we are standing now. Any place can be a place to evangelize for God. Talk to someone over there. Talk to them. Háblale a alguien. Many wants to be saved. Many wants to be healed. Muchos quieren ser sanos Many wants to be delivered. y liberados. But they don't know how to go about it. You who have seen the light, bring them to the place of light. Tráelos. In the name of Jesus Christ. Luz en el nombre de Hallelujah. So I've come to the end of this service. To God's glory. A Dios sea la gloria. Let us worship God. To worship you, I live to worship you. Lift your voice and say, to worship, I live to worship, I live to worship you. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Lord. Merci Seigneur. What are you living for? What you are created for? For the glory of God. We are living for the glory of God. We will live to worship Him. In the name of Jesus Vivimos Christ. para adorar al Señor. So let us share the grace together.
May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely, God's goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever and ever. Amen. Emmanuel. Dios con nosotros. Emmanuel. Dieu est avec nous. God is with us. God bless you. Thank you. Let us put our hands.